Bismillahirrahmanirrahim. Pertama-tama saya ucapkan salam tahiyatul muslimin, salam tahiyatul mubarakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua kami ucapkan selamat datang kepada rombongan keluarga besar calon mempelai pria di kediaman keluarga besar calon mempelai wanita. Kedatangan rombongan keluarga besar calon mempelai pria kali ini akan disambut dengan tradisi adat budaya dari kota Jakarta, Palang Pintu. Persilakan kepada tim untuk mengerahkan posisi dari rombongan keluarga besar calon mempelai pria. Bang Miko, ntar kiri kanan aja. Neng, nih, neng di sini nih. Ya, ya, nggak apa-apa berkah. Nah, ya itu. Mundur dikit nggak apa-apa. Mundur dikit biar selalu siap. Iya. Woi! Ini udah semangat. Semangat banget, udah nyampe ya. Alhamdulillah namanya jauh-jauh dari Jakarta ya. Alhamdulillah juga kemarin. Dari Jakarta. Emang rombongan kayu bendana itu kayu di papan. Gua nggak mau tahu nih dari mana nih yang namanya kampung gua kudu sopan. Oh jadi kalau kampung abang kudu sopan. Kudu sopan dong. Mohon maaf bang, kalau bang Lupi bersama rombongan keluarganya datang ya bang ucapin kata salam. Sebelumnya ucapin bang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang tua umpama kerabat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ya. Ayo datang bersama rombongan bang Lupi dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, perkara terima ntar dulu bang. Yang nanya kampung saya banyak jawara, banyak kiainya, ada orang masuk. Bang, maka gue ini macam penari dan bukan kalau dahan-dahannya. Kalau lu datang kemari besok apa tujuannya? Jadi abang belum tahu. Gue yang tahu. Bang Lupi bersama orang tuanya datang kemari. Iya bang. Emang ngapain bang Lupi? Hah? Tuh. Kemarin ada bang Lupi. Gak ada malam semalam. Saya musik. Bang kata bang Lupi ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Ya. Kalau bukan lantar Tuhan yang di dalam bang Lupi nggak bakal datang kemari. Waduh. Datang jauh-jauh dari Jakarta, kota Jakarta, dari Betawi, kampung kurang dan Perawat. Iya. Bang, buru-buru terbang kawan, terbang tinggi dan tetangga gue. Abang pengantin Perawat, emang di kampung abang di Jakarta, yang kalian cakep. Makanya yang cakep katanya, Bang Lupi. Hei, atau Bang Lupi begini. Iya bang. Buru-buru jangan ditangkap, kalau ditangkap bakalan mati. Urusan anak perawat di kampungnya nih banyak yang cakep. Ya. Tapi kalau Pak Herwi udah nyangkut di hati. Tahu namanya? Asal tahu, Om Lar. Ya nama perawat jangan, tanya dulu. Kan kepala dong, tahu namanya? Pak Herwi. Bapaknya. Nama bapaknya siapa? Bapak salah doang. Bapak Suherman. Nama kau siapa? Sekali aja deh ya. Om Lar, lu tanya gua, abang. Gua tahu. Apa salahnya ya? Sebab waktu ngelancong sampai rumah babanya. Iya, kalau gue kagak nyampe. Kudu itu mah. Jadi mau pengen masuk. Bang, udah lumping dari Tangerang ke di mana jadi menantu. Masa kuping biar terkes. Kalau di sini ada salahnya jago bersatu kawannya. Oh jadi kalau masuk dalam kudu jatuhin jago po satu persatu. Iya bang. Bang Lupi udah siapin tempat kumpulnya. Ya. Mana jago abang? Bang, ini gua paling lama. Kamu berani begini? Berani gua. Kenapa lu tahu aja? Om Lar. Buset, abang-abang kamu tuh berani kan? Bukan di kampungan gua, bego lu tanah lu. Ini mah di sini gua lepasin lu. Gua mah di lalu gua. Kan dalam rumah lu. Buset, kan abang mah teman tolong gitu. Abang mah tolong, gendong ya begitu. Ya. Bayar tuh. Iya. Sampai sama dia. Weh, Om Lar. Apa lu? Lu mau nahan-nahan. Gua tahan. Pengantin cowok masuk ke dalam. Kagak bisa lu. Waduh. Nggak bakalan masuk. Lu kagak tahu nih Lupi udah DP 50 juta buat gua. Kagak aman. DP buat gua. Iya, Bang, kalau abang mau tahu nih uncingnya si Happy. Happy. Abang gede. Abang gede. Oh, lu tahu tidak. Lu masih berkeras. Berkeras. Buset. Kagak mau mundur. Kagak mundur. Sayang sama nyawa lu kagak. Gua mau sayang. Buset. Ayo nih lawan dulu. Udah keren gua punya ngayu. Tenaga dia. Wah, emang. Ya. Di atas gua di bawah. Tunggu. Ya. Tunggu hitam jangan lu mati. Ya. Jangan langsung maklum jago nih, gua juga jago. Ya. Kita buktiin. Ya. Oh, jadi mantap. Aduh. Wah, kita sampai kaget. Ngomong kalau badai karena pengantin. Kalau ngadu yang tajam-tajam buka. Udah gua taruh. Gigi lu. Tajam. Lu tau enggak PA? Mau panjang. Hah? Pegangin gigi. Ayo cari yang empuk nih ya. Yang mana? Lo cari lah nomor lu bebas lah. Iya. Oh, jadi ngomong tuh. Sonoan. Mundur dikit. Oh, biar ada yang nyawer. Mundur. Ada siapa yang tadi nukerin duit atau mau nyawer? Dang, janji. Janji mau nyawer. Mau nyawer janji. Mana? Woi, tenang, tenang. Dek kasih tahu juragan kita juga rombongannya udah ngodok-ngodok. Oh, rombongan kantong ambil duit. Bukan, gatel. Ya. Oh, jadi mau mukul. Tuh. Enggak mau masuk. Dulu. Apa? Juragan gua, Bapak Yana. Bapak Yana, ini ada omongan gua. Iya. Omongan jangan sebelum tuh gocap. Alhamdulillah. Kasar-kasar sama merah-merah duitnya, tenang aja. Oh, duit. Bukan. Apaan? Itu yang Iya. Jadi, hah? Masih mengeras lu, Bang. Oh, agak. Ntar bini lu gua jadi janda ini. Lu mau bini gua, ini jangan begitu tuh bini. Sial. Gua pukul nih. Pukul. Lu tahan pukulan gua. Biasanya langsung pada ngejoprak kalau gua. Kagak. Benar. Wah. Wah. Oh, baik-baik lu digigit tuh. Tuh. Dia mau gigit mainnya. Wes. Ya pukul. Pukul nih. Tuh. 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 Orang itu jangan begitu. Justru ini dia tadi. Gua emosi. Gua emosi. Emang kenapa? Yang benar dong. Aduh. Eci gua sampai ngambil eci gua. Bang, yang banyak berantem. Oh. Insyaallah berangkat umroh. Kita main yang nyawer. Main umroh pergi haji. Woi, berantem mah pukul-pukulan, jangan cakar-cakaran. Berantem mah bebas setan. Saya bersama. Ya iya, oh iya. Lu sendiri. Oh begitu. Iya. Begitu. Jadi jangan kasar om nyawer. Dah, lu gantian pukul dah. Awas. Tuh, yuk, ayo pukul lu. Tuh, tuh. Malah lu lihat nih. Malah lu lihat. Mas. Wes. Awas. Nih. Wes. Wes. Gua ajak ke mas makan lu. Jangan kamu ya. Awas. Jangan mau berantem gua. Wah, Berantem. lu mau berantem aja. Pukul. Lalu lu gantian. Gua Gua mulu mukul. Jaga ke bawah gua. Wes. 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 Wes, pegang Ayo nih. Buset ini. Lah ini agak. Pukul. Eh, Tuh, pukul. Tuh, tuh. Pukul. Kenapa sama gua? Gua pulang jauh. Jakarta Barat. Aduh. Woi, gua bukan berantem sama lu. Bantuin setan. Ini tadi juragan jangan. Aku dong. Lah juragan gue itu mah. Kita doain. Ya. Yang bagi rezeki. Banyak rezekinya, sehat selalu, panjang umur. Mudah-mudahan pergi umroh dan pergi haji. Iya, doain. Yang belum nyawer. Yang belum nyawer. Doain biar nyawer. Ya, amin. Tahu gak sih belum gua kaplok lagi nih. Dan apa? Berantem sama semua. Oh, kita habisin semua. Ah, coba Bang. Hei, Enggak. ngapain kemari? Beranak. Hah? Eh, beranak, berani. Hei. Masih beranak. Pegangin cincin gua. Enggak. Lumayan gocap. Hah? Ayah. Jalan-jalan ke pasar Minggu. Benar. Gua, pasar Minggu gua. Pasar Rebo ganti. Kemarin gua ke pasar Minggu gua keter gua. Ngapain, Pak? Gua dapat penumpang keter gua jalan. Ayo. Bang. Apa lu? Ya. Jalan-jalan ke pasar Rebo. Betul. Jangan lupa membeli kado. Betul. Nih si Biko, dindari jangan jadi jago. Gua melihat jangan kebo. Pulang malam kebo. Kebo. Lu masih mau keras, Bang? Oh ya, hei. Rumah lu jauh nih. Woi, Kalau pulang gua pantang bagi gua. Hah? Gua terus. Buset, eh. Bos. Woi. Awas. Ayo. Wah. Woi. Wah, ayo. Woi. Wah. Wah. Awas, lewat kecil lu. Dan lu. Ini hari pokoknya buat ponakan gua kali. Apaan sih? Apa gua nyawer? Berantem. Ayo main. Oh, oh. Allah. Ini daerah gua nih, gua tahu lupa gua kasih tau. Siap. Oh, kalau yang nggak bagi duit saudara abang. Kalau yang nggak bagi duit, Bukan saudara gua. Woi. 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 Apaan? Lu ngapain dong? Sono. Balik setan. Bang, gua dulu ya. Puas. Ya. Puas. Ngapain dah lu? Kemana gua kayak mau beli. Pleset. Pleset, enggak. Rapin. Curang. Maju deh, maju. Kagak pulang. Tuh, darah gua. Iya, Pak. Apa? Bebe gua. Nontang gua dong. Non, medan. Sono ruang HP bisa belain buat Bang Lupi. Gua udah malu nih. Hah? Salinannya bingung gua ini. Buset, harapan gua itu ya. Tenang, tenang. Gua tipe nih. Ya. Enggak, saudara yang mana nih? Saudara nih, saudara dengan gue ini saudara baru nih. Udah gak. Mundur. Gua datang bagi gua. Bang Lupi mau duduk di Pertamina. Wah, Pelaminan. Bukan Pertamina. Bagaimana? Di pelaminan. Pelaminan gua tak. Salah amat. Duduk di ambal. Ambal gua taruh. Waduh. Mau lu kang tenda ke Jawa sih. Gua aja ke kamar. Gua ikut. Lo ke kamar. Mundur. Weh. Mundur. Kau punya nama? Hah? Tahu namanya? Nih si Balok. Waduh. Balok. Woi. Tukang keramik kayu lirat, tukang rodanya tiga. Tuh. Balok, binari jangan banyak ngomong. Nih pinggang lu gua bikin bertiga. Oh, patah tiga lo. Weh, ini mah nggak bisa dibikin patah. Di CC. Ini hari buat Bang Lupi hujan-kehujanan panas-panasan gua belain. Mundur. Weh, pantat. Puas. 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 Weh. Puas. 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 Gua. Lu jagain duit aja yang penting. Oh, Cang, kau darah gua. Darah Cang, Cang. Kalau ngasih duit kayak juara apa? Juara. Habisin. Lutfi mau masuk. Gak bisa. Naruh baju dulu ya, naruh baju. Stop. Duitnya. Buat air tok. Udah kasih jalan Bang Lupi mau masuk. Gak bisa. Wah. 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 Pusat, berapa lagi? Ayo mau mana? Tuh. Wah, ayo lawan. Apa lo? Oh, nggak tahu teman gua banteng. Gak lu lawan gua. Partai temen gua lu gua ingin. Gak ya, buset. Buset bahar. Buset mah. Atau ngapris. Lu mau ngapa sih? Tahu. Sial, bener lu. Woi, gua bacok. Cabut. Oh, jangan aja ke. Ah, gol ngeri. Cabut lu. Kalau lu nyerah dah. Jangan aja main golek. Golok. Sebab main golek nggak ada asuransinya. Asuransi BPJS. BPJS. Aduh. Bengap gua. Ayo lu bacok dah lu. Awas. Beneran. Sah, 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 what, what, what. Hei, Bang Wiko, jatuh udah. Tolok. Woi, kurang. Bukan itu 2.000. Bukan di sini 2.000 jangan. Hei, 2.000. Kemarin gua parkirin. Sial. Kurang lu jangan udah jatuh, apa mau terusin? Udah jatuh. Hah? Sayang lu 1.000. Apa lo tuh? Bro. Darah gua kok sehat kok. Doain Pak. Biar sehat selalu. Panjang umur. Saya ke rumah. Pemerintah pergi umroh, pergi haji. Amin. Punya mobil ntar Pajero. Dari siapa tuh? Bang, jagoan abang udah pada kalah, jadi Bang Lupi mau boleh masuk dalam. Waduh, perkara berantem ayah kalah bang. Sekarang begini tangga, bukan orang tangga, tangga kita yuk kayak kenali. Ayah bangga beribu bangga mantu yang begini ayah cari. Oh jadi mantu yang Bang Lupi yang emang dicari-cari? Iya bang. Bang, ya. Kata Bang Lupi begini. Benar. Pisang batu, pisang ampela diaduk-aduk sekentang tanah. Ya. Punya anak perawan satu banyak yang kopenya. Kalau jodoh Bang Lupi maka bakal kemana? Betul bang. Udah boleh masuk? Udah boleh masuk. Ahlan wa sahlan Pak. Tuh. Jangan dimatiin. Sip, makasih ya. Kasih tepuk tangan tim dari Palang Pintu yang telah melestarikan adat budaya ya dari kebudayaan Betawi. Kami persilakan kepada Ananda Lutfi Wahyu Prasetyo untuk maju beberapa Lepas tangannya, lepas mengadanya ya. Tahan. Kepada Ibu Santi, kami persilakan. Ibu maju. Mengingat kali ini kita berada di Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor, Provinsi Jawa Barat yang dahulu terkenal dengan Alur Pasundan, kami akan sambut dengan kedatangan pemirsa calon mempelai pria ini dengan berbahasa Sunda. Anaki tawis asih tanpa tanding barengan Sukani Indria. Kadede rupa gemana nuju gunung dina kalbu sumarapah dina baya sumangga geura tampi ieu kembang antara THT baris ibu dikalungkeun. Ibu ageng kalung perlahan karena akan didokumentasikan oleh tim fotografer. Tunduk. Ya, lagi tunduk lagi. Iya. Ya terus. Ya, ya. Dirapiin Ibu. Dirapiin. Dirapikan. Silakan Ibu cium tangan Ibu. Ya, tahan, tahan. Oke, dapat. Sekarang Ibu Santi maju mundur. Sekarang Bapak Suherman yang maju ke depan. Cium tangan Bapak. Tahan, tahan. Tahan dulu. Oke, tahan. Jangan nangis ya. Sekarang Alutfi mundur satu langkah. Ibu Santi di samping Bapak. Sekarang Bapak Aryo dan Ibu Widianti maju dua langkah ke depan. Silakan. Silakan bersalaman dengan calon besan. Iya. Alhamdulillah. Silakan Bapak Suherman dan Ibu Santi ke depan. Ibu di kursi yang telah disediakan. Silakan. Silakan Bapak Suherman di sebelah sini, Ibu Santi, Ananda Lutfi di sini, silakan. Bapak Aryo dan Ibu silakan duduk di kursi di sini, dan kami silakan kepada para hadirin untuk duduk di kursi yang telah disediakan. Silakan. Silakan, masih ada kursi di kanan kiri. Maaf Ibu, maaf ya Bu ya, maaf ya Bu ya, maaf. Maaf, maaf, maaf. Ya. Wih, mantap. Terima kasih Pak. Dari Pademangan. Oh, di Pademangan. Oh, deket udah.